करबुक अनुमंडल के शिलाछरी प्रखंड के आइलमारा बीआरसी हॉल में तिपरा मोथा द्वारा एक सभा का आयोजन किया गया। इस बैठक का मकसद आने वाले 2023 विधानसभा चुनाव में तिपरा मोथा को जीत हासिल करवाने के लिए पार्टी को कैसे मजबूत किया जाए, इस पर चर्चा करना था। बैठक में वाईटीएफ केंद्रीय समिति के उपाध्यक्ष साधन चकमा, आइलमारा एडीसी गांव के अध्यक्ष और शिलाछरी ब्लॉक के तिपरा मोथा सदस्य शामिल थे। Songsoma chigunore mothok pettun juju gujang. Ei gelle 28 tarik Lebasora idu, mane Notun Bazar, ekkan biret guri ekko jonosobha elo. Te sot ei Doli madam-e more invite gocche. Te se program-an, ei joining program-an thum goranar jere mui aro ei Uttor Eksuri jen Notun Bazar, Korbuk, ei block under-e je adaman age, sudu ami ekkan kormi sobha dokken guri bocchi. Te ecche Elmarat olode amar je Tipra Mothar kormi jigun agon, tara loi ami eccheyo hall sobha ekko gurilong. Changma Bam Mok je adamani agon, senire Tipra Motha party doromoro guribatte jeni ecche mor 2 din 3 dinor idu ejanar je sopor, te helle ittun mui lare guri nigilim. Ajar age gottal Tripura rejjot Mogo adam, Changma adam jeni age, amar Pejattol, ei Hanyanpur, Samunu dokken, je dokken doromoro guri Tipra Mothabo boli guri uder, idiyo sittun bej boli guri uder. Jai hok, aro ekkebe iyot mo loge tubo age Madhusudan da, te ekko Elmarar kormi, ar iyot Usamok age, teyo ei adamor kormi, se loge aro iyot balukkun agon, Santosh bhai hoite aro iyot mo pijedi ar somajje agon idu Tipra Mothar kormi, mui tarare lagot penei begottun bej huji ecche taralloi mono hoda parjar guri parlong ami Tipra Motha party bore ei bamot doromoro guribatte jene ami ecche taralloi balokkani solla gurilong, aro ekke media somajjegunore juju gojang. Te da to sinan? Mo nangan olode Sadon Changma, te mui ikkunu presently ei YTF Tipra Mothar mui Central Committee-r Vice President oinei agong, amar ei Pejattol bamottun mui, te siyenai.